Nijang Karbianglong Lokedu Chamber of Commerce Abari Amaiphu on Teron Ninkan Phoja claim that penapi putot Michael Kramsa pan akimi Chamber of Commerce Ninkan Pho Parman Maiphu Kimiang Hoi Kang Nipon Inuda Bangphu Maiphu ang Hoi Ninkan Pho Penan Parke ing Nipon Long Leipu Karbianglong Chamber of Commerce Amaiphu Agustin Kramsa pen kapatik ponateng pen West Karbianglong Chamber of Commerce Kilang Ponjia pan kidamtang Ninkan Pho Prang on Teron apan Maiphu ang Hoi Pikponlo La so teng pen ningkan phonang choksi kedam tang phai kuni ni phai ko ra trokarni arpu kimi kang nia mai padupon bang so hut on terona bang Chamber of Commerce mai phuang hoi kang ni ningkan phonang choksi puthot akimi mai phu phan Michael Kramsa phan pekpon thu even Michael Kramsa on dining pen ke ni phansi Western Dinglong Chamber of Commerce Chairman ang hoi ang pekpon la pen kedam tang on teron alang li ke chairman or tapi non bagalang li tamjut pensi uni panak pekpono lang li panta militum non ekajar selang li panta bipono Bangso Chamber of Commerce Chairman ang hoi Michael Kramsa phan pekpon therapy Chamber of Commerce along claim bang phuatum anpen hamren arong supialong anpale damsi Superintendent of Police lapen DC phan chipachini damsi karbia poho pen archula militum SP salong kedam Usame alam ita nan association of people la pena tra people mo pula apen non kini per geni sign deng claim ponji district chedang polo se litum ato ko ke claim pa peji la pen ning siben ke duri pansi ato ko litum la Dongka mukam pen Vicky Bay Karbianglong live